Mselxir fell-awen ay atmaten d tisetmatin Leqbayel. Mreḥba yis-wen akken ad temlilem yid-neɣ i rebɛa n ssaɛa, ad nmeyyez ayen yeɛnan ubrid n Ṛebbi d lḥeqq-is. Acḥal tidet i yellan deg imeslayen n Sidna Ɛisa mi d-yenna: "D iseɛdiyen wid iṣfan deg wul, alaxaṭer ad ẓren Ṛebbi." Kunwi i d-ittḥessisen, tumnem yak belli wid yesɛan ul iṣfan ad ẓren Ṛebbi yiwen wass. Acḥal yid-neɣ ara t-iẓren ihi? Anwa izemren ad yini: "Sɛiɣ ul iṣfan, deg leɛmer i skaddbeɣ, deg leɛmer i xedɛeɣ yiwen"? Ḥessiset i lmettel i d-yeḥka Sidna Ɛisa, mkul yiwen ad imeyyez wul-is, alaxaṭer awal Ṛebbi yeqqar: "Ur ikeččem ara ɣer lǧennet ayen yumsen, la win ixeddmen lekrah d lekdeb." Ad tfehmem, akken ara tsellem i lmettel-agi, belli uqbel i yezmer bunadem ad yekcem ɣer ddula Ṛebbi, ad iẓer Ṛebbi iman-is, yeḥwaǧ ṣṣfawa-nni n wul ara t-yerren d win yuklalen anekcum ɣer ddula Ṛebbi ilan di lǧennet. Yettwakteb: "Ddula igenwen tettemcabi ɣer yiwen ugellid yuqmen tameɣra i mmi-s. Iceggeɛ-d ixeddamen-is ad siwlen i wid yettwaɛerḍen ɣer tameɣra." Deffir kra n lweqt, axxam n tmeɣra yeččur d inebgawen. Agellid yekcem ad iẓer inebgawen, iwala dinna yiwen urgaz ur nelsi ara llebsa tameɣra. Yusa-d kan akken i d-iffeɣ deg lxedma. Yenna-yas ugellid: "Ay amdakkel-iw, amek i d-tkecmeḍ ɣer dagi mebla llebsa ilaqen?" Netta isusem. Dɣa agellid yenna-yas i iqeddacen-is: "Cuddet-as iḍarren d ifassen-is, ḍeggret-t ɣer ṭṭlam n berra, anda ara ilin imeṭṭawen d uqrac n tuɣmas." Aytmaten d tisetmatin, akken ara yili lḥal i win iḥesben yezmer ad ikcem ɣer ddula Ṛebbi, mebla ma i yelsa ṣṣfawa d lḥeqq i as-ittunefken s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ḥessiset ad awen-sfehmen atmaten-nneɣ dagi, iyya a Sliman amezwaru. Ad ḥemdeɣ u ad cekkreɣ Ṛebbi ɣef wakken ass-agi ad d-fkeɣ cchada-w ɣef wayen yexdem deg-i Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Di tazwara, ad wen-d-iniɣ, am akken teẓram, aṭas n yemdanen i yettnadin ad issinen Ṛebbi. Ma d agella ttnadin-t s tidet akk seg wul, d ulaqrar ara t-afen. Yenna Ṛebbi deg wawal-is: "Win i yi-ttnadin ad iyi-yaf." Dɣa deg wayagi ad wen-d-meslayeɣ amek i yumneɣ s Sidna Ɛisa, belli ala netta kan swayes ara nettwakksen ddnubat-nneɣ zdat Ṛebbi. Deg wasmi yumneɣ Sidna Ɛisa, ḥulfaɣ i yiman-iw mačči akka i lliɣ zik-nni. Tikli-inu tbeddel aṭas n leḥwayeǧ. Uɣaleɣ kerheɣ ddnub ɣef mkul ṣṣifa. Ur zmireɣ ara ad regmeɣ, wala ad skiddbeɣ, wala ad akreɣ, neɣ ad neḥseɣ ɣef walbeɛḍ. Ayagi irkul ɣur-i d ajdid. Tzemrem ad d-tinim, ayetma i d-ittḥessisen, amek tesɛiḍ tazmert swayes tqubleḍ uguren-agi n Cciṭan? Di tazwara, umneɣ seg wul-iw belli Sidna Ɛisa yemmut ɛla ǧal ddnubat-iw. Tis snat, ẓẓulleɣ taẓallit deg wul u ḍelbeɣ leɛfu n ddnubat-iw. Syin ɣef ssawen, ḥulfaɣ am akken yiwet lḥaǧa tezdeɣ deg-i, win iwumi qqaren Ṛṛuḥ Lqudus. Tazmert-agi i d-ittunefken tekka-d sɣur Ṛebbi, yeɛni Ṛebbi yebɣa ad yezdeɣ deg wulawen-nneɣ. Ihi, bdiɣ qqareɣ Linǧil, awal n Ṛebbi i d-yettmeslayen ɣef Sidna Ɛisa. Ufiɣ aṭas n leḥwayeǧ yelhan. Ufiɣ belli Sidna Ɛisa yemmut ɛla ǧal ddnubat-nneɣ, acku yeḥya-d alarmi ɛeddan tlata wussan kan. Aṭas i t-iwalan, yečča u yeswa yid-sen, zdat n kter n 500 n yemdanen. Ass-agi Sidna Ɛisa yedder, atan yeqqim ɣef yeffus n Sidi Ṛebbi u yettḥunnu fell-aneɣ. Yenna Linǧil, awal n Ṛebbi, belli Sidna Ɛisa ad d-yuɣal ɣer ddunit. Yiwen ur yeẓri Melmi? Asmi ara d-yuɣal, ad yawi yid-s ala wid yumnen s idammen yuzzlen ɣef ṣṣura-s, asmi akken i t-ṣellben yiɛdawen-is. Yettwakteb di Lanbeyya, mebla tazzla idammen ulac leɛfu. Ɣef wayagi i yemmut u yeḥya-d win akken yellan mebla ddnub, yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Imi yettwakmel wayagi, kul yiwen yumnen s Lmasiḥ ad yuɣal d lxalq ajdid. Leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant, atentaya leḥwayeǧ akk uɣalent d tijdidin. Nekni nedneb akk zdat Ṛebbi. Ɣef wayagi nuklal lmut, lameɛna Ṛebbi iḥemmel-aɣ alarmi i ɣ-d-ifka Mmi-s awḥid ur nessin ara ddnub, u yemmut fell-aneɣ. S idammen-is nuɣal d lxuluq ijdiden, yettwakkes kra n wayen yellan diri-t. S tezmert-iw ur zmireɣ ula d kra, lameɛna s tezmert n Ṛṛuḥ Lqudus i d-yettwayefken u tezdeɣ deg-i, uɣaleɣ d lɣaleb ɣef cciṭan aɛdaw-nneɣ akk n Sidi Ṛebbi. Asirem-iw, ayetma, i kunwi i d-yettḥessisen, baci ad tamnem belli Sidna Ɛisa yewwi ddnubat-nneɣ, am akken yefka tudert-is ɣef ṣṣalib, mi t-ṣellben ɣef wesɣar-nni. Amnet ayetma, u ɣret Linǧil, ḍemneɣ-ken ad tafem ayen ɣef i tettnadim. Yenna Sidna Ɛisa, d nekkini i d abrid, d tidet u d tudert. Amin. D kečč i d abrid, d tidet, d tudert, keččini d lehna, keččini d tafat, d kečč i d abrid, d tidet, d tudert, keččini d lehna, keččini. Tura, ay iɛzizen, a wigad yeslan i gma-tneɣ Sliman. Netta yufa lehna sɣur Ṛebbi s tudert-is tajdiṭ. Ẓriɣ belli aṭas gar-awen i yetteqsayen, deg wulawen-nsen qqaren, amek alammi gma-tneɣ-agi yufa lehna akked lferḥ? Annect-agi d ayen i isehlen. Ittas-d s tudert tajdiṭ. Imi gma-tneɣ yufa tudert tajdiṭ, ula d kunwi tzemrem ad tafem-tt, ula d kečč neɣ d kemmini i yettḥessisen, tzemreḍ ad tedɛuḍ i Ṛebbi akken ara k-isameḥ ddnubat-ik. Ṛebbi iḥemmel-ikum, iɣer-d i warraw-is merra ɣer tudert tajdiṭ. Aniwi i yettlusen taqendurt tajdiṭ ɣer suf n teqdimt? Bunadem mi ara d-itezdeg iman-is, ittekkes leḥwayeǧ ay wesxen akken ad irr tizeddiyanin. Akkenni i yebda gma-tneɣ Sliman di tazwara. Imi yedɛa i Ṛebbi ad s-isameḥ ddnubat-is, am akken d yiwen ara yekksen leḥwayeǧ iwesxen, u ad yeccef. Mi ara d-yili d azeddiyan, ad yels leḥwayeǧ tizeddiyanin. Tudert tajdiṭ i d-ittasen sɣur Ṛebbi, ulamek ad tili ɣer yiwen bla ma ad ikkes ddnubat-is. Ihi akka i yexdem gma-tneɣ Sliman. Imi itub, yedɛa ɣur Ṛebbi ad s-yemḥu ddnubat-is. Yedɛa s yisem n Sidna Ɛisa, imi ulac isem nniḍen swayes i nezmer ad nettusellek, anagar s yisem n Sidna Ɛisa. D netta kan ay d amsellek. Ihi kunwi ay iɛzizen, i yettḥessisen, ula d kunwi Ṛebbi isujd-awen tiqendyar tijdidin ara telsem, yeɛni tudert tajdiṭ. Tzemrem tura deg yimkan anda tellim ad tedɛum i Ṛebbi ad ken-imḥu ddnubat-nkum. Dɛut s yisem n Sidna Ɛisa, sqerr-as ddnubat-ik i Baba-tneɣ yellan deg yigenwan. Atan ittḥessis. A Baba-tneɣ deg yigenwan, isem-ik ad ittwackeṛ. Ama di lqaɛa, ama deg yigenwan. Ili-k d agellid-nneɣ, d agellid-nneɣ. tamɛict-nneɣ. Ɛfu-yaɣ ddnubat-nneɣ, akken i nɛeffu i wi ɣ-iḍelmen. Ssebɛed fell-aɣ ajerreb, fell-aɣ ajerreb. Ayen i yebda ad ixdem zik Sidna Ɛisa deg wulawen n medden, mazal ixdem-it ar ass-agi s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus. Ifka-aɣ-d awal-is iwakken ad aɣ-imel abrid deg-s ara neddu. Acu ken-iqqimen ad txedmem kunwi i d-ittḥessisen? Ketbet, ssutret-aɣ-d tektabt deg wawal Ṛebbi, ɣret-tt s yiman-nwen, dɣa akken i awen-imla gma-tneɣ, dɛut Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa, ṭalbet-as lɛafu. Amnet isell-aken, yeɛfa-yawen f wudem n Sidna Ɛisa, ifkan idammen-is i kul win i d-ittḥessisen tura. Ma tebɣam tektabt n Inǧil, ketbet i La Ṭawes, quartier du Jas, 13950, Cadolive, France. Ad ɛawdeɣ, ketbet i La Ṭawes, quartier du Jas, 13950, Cadolive, France. Ad awen-tceggeɛ tektabt n Inǧil s taqbaylit, s tafransist neɣ s taɛrabt, neɣ la cassette n yimeslayen ay teslam iḍ-agi. Ḥessiset lḥedd i d-iteddun f lweqt-agi i nnuba nniḍen s taqbaylit. Lǧemɛa d ssebt i nnubat s tamaziɣt. Ad wen-ibarek Ṛebbi, azul fell-awen. Illa gar-aneɣ umsellek am tura, ibɣa ad ak-ibarek am tura. Illa gar-aneɣ umsellek am tura, ibɣa ad ak-ibarek am tura. Iḥun fell-ak nezzeh, ddnub-ik ad t-ikkes, imi tezmert d isellek tella ɣur-s. Iḥun fell-ak nezzeh, ddnub-ik ad t-ikkes, imi tezmert d isellek tella ɣur-s. Fell-ak d-llint tewwura am tura. Fell-ak d-llint tewwura am tura. Ma tebɣiḍ lɛefw ass-agi am tura, sers ddnub-ik fell-as dagi am tura. Ma tebɣiḍ lɛefw ass-agi am tura, sers ddnub-ik fell-as dagi am tura. Ad k-ixdeɛ cciṭan daymi tixer fell-as, ulamek tafeḍ ɣur-s ḥaca layas. Ad k-ixdeɛ cciṭan daymi tixer fell-as, ulamek tafeḍ ɣur-s ḥaca layas. Am ddnub ur ttagad ara am tura. Am ddnub ur ttagad ara am tura. Ur k-ittaǧǧa ara umsellek am tura. I dayem ad iqqim ɣur-k am tura. Ur k-ittaǧǧa ara umsellek am tura. I dayem ad iqqim ɣur-k am tura. Iḥemmel-ik nezzeh, ad k-iḥṣen kul ass. Ur k-ittxaṣṣa ara kra, ad ak-d-ifk ayla-s. Iḥemmel-ik nezzeh, ad k-iḥṣen kul ass. Ur k-ittxaṣṣa ara kra, ad ak-d-ifk ayla-s. Ittraǧu-k ur ttɛeṭṭil ara am tura. Ittraǧu-k ur ttɛeṭṭil ara.